أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Деле шовкъе хилар, оцу ялсаманега шовкъе хилар боху маьӀна ду ийман садолу бохург. Ийман гӀелла бохург, иза АллахӀ Дела везарх гӀелвалар ду, АллахӀ Делан дозанах генавалар ду, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дӀахадар ду, массо а диканах, массо а беркатах дӀахадар ду, доцца аьлча, ийман гӀелделла бохург. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тавфикъ лойла вай ийман садагӀа, цу тӀехь къахьега. Ша деш хила долуш долу массо а Ӏибадатангахь баккъала АллахӀ Дела реза вар лоьхуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь вайна билгал ма-дарра, Ӏибадаташ мелла а сада хьовса деза вай. И шиъ бехкам бу вайгара деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат къобал хилийта. И шо бехкам а юха калбоккхуш, АллахӀ Делан дуьхьа леладар ахь лелорг. ШолгӀанна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгал ма-дарра, тӀетохар доцуш, дӀадаккхар доцуш, эшадар доцуш, цо вайна ма-хьеххара хилийтар и Ӏибадат. Ийман садовлуш хила долуш долу белхаш вай дуьйцучу хенахь вай хьахийра, АллахӀ Дела хьехавар иза ийманах а са а воккхуш, иштта деза ду и Дела хьехавар аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فاذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون». Ша дуккха а хьехавелашний, Ша дуккха а хьехавелашний, аша и бох бахьа, шу декъала хир ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И бох аша бахьа, декъала хир ду шуна бохург хӀун ду, кхана догӀучу къематдийнахь аша жоьжахатин кӀелхьара а ваьлла, Делан къинхетамца ялсамани чу вахар ду-кх. «فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ма йоккха дакъазалла ю-кх Ша хьехаварх шайн дегнаш дакъаделла хила болчарна. Цундела АллахӀ Дела хьехаварх вай дегнаш дакъадалийта йиш яц вай. Даимана АллахӀ Дела хьехаво везаш ду вай. Ялсаманен чу вуьгур волуш и лай, жоьжахатин кӀелхьара воккхуш хила долуш Ӏамал-Ӏибадат дийцахь а, аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела хьехавелахьний хьайн мотт, Дела хьехавар бакъ ма балийтинахьний аьлла-кх. Цундела массо а хьолехь ша мукъа волу замангахь цкъа ла илаха иллаллахӀ аьлла, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи аьлла, хӀуъа аьлла, цхьа хӀума олуш, Дела хьехаварехь, и тӀехь и сутара валахь а, иза билгало ю, и АллахӀ Дела и везаш хиларе, и даимана и Дела хьехош хилар, иза цхьа билгалонех билгало ю, и стаг ялсаман охӀлан хилар и. Ялсаман охӀлан хилар билгало ю иза. Маьждиге лелаш хилар, маьждигаш дукха дезаш хилар, сагӀанаш луш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ цхьа чӀогӀа шовкъе хилча и стаг, иза билгало ю и стаг ялсаман охӀлан хилар. Цундела иштта АллахӀ Дела хьехор ма вац, баккъала АллахӀ Дела везачо бен. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардийр ма дац, баккъала Делан Элча везачо бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьалха бо и бара. Мелла а зикраш дар. ШолгӀаниг Къуръан дешар. Къуръан дешар, иза Къуръан чохь долуш долу аяташ, царах мелла кхета гӀерташ, церан чулацам тӀе бовза гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ, цу тӀехь къахьегар. Иштта иза Къуръан чохь хьехина хила долуш долу, диканца хила долуш долу Делан чӀагӀонаш, оьгӀазлонца хьахийна хила йолуш долу Делан чӀагӀонаш, уьш иза тӀехь ойла а еш, тӀаккха цу тӀехь мелла а нисвала гӀерташ къахьегар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен дуккха Ша реза ван гӀерташ къахьегна хила болчарна, оцу Къуръан чохь дуккха-дуккха аяташкахь царна хин йолуш йолу ялсамани а, цу чохь хин долуш долу даккхий ниӀматаш а дийцина. Ша оьгӀазвахийтина, шен дозанаш дӀа а тесна, шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа а баьзна лелла хила болуш болчарна, сийлахьчу АллахӀ Дала царна ваӀийдаш хина, жоьжахатенца царна хин долуш долу Ӏазабаш, таӀзарш дийцина. Цундела и мелла Къуръан дешарий, и дешарал совнаха санна маьӀна довза гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ, и къахьегар, оцу белхехь ойла еш хилар. Иза ийманех, хьо ийманехь са воккхуш а боху бу иза. КхидӀа дуьйцур ду вай. КхоалгӀаниг хӀун ду? Муджаласату ссалихьин, Делан цӀена гергара нах, баккъалла Дела везаш хила болуш болу нахаца охьахийша хьо хилар. فإن للرفيق أثر كبير في حياة العبد. Баккъалла а, дика хила волуш волу ваша, дика хила волуш волу накъост а, оцу лайна дахарехь чӀогӀа йоккха асар юьтуш, иштта ву иза боху дика накъост. والبعد عن رفقاء السوء الغارقين في ملذات الدنيا. Иштта дикачаьрца ахь гергарло леладарий, вочарах хьо дӀакъастарий. Дикачара хьуна дикачу агӀор асар юьту. Цара деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, цо хьоьга де ца баьхчий а, цо деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатах, Цо деш хила долуш долу, оьзда хила долуш долу къамелах, цо шегахь хьагойтуш хила болуш болу тешам, ямарт ца хилар, и оьзда хилар, и гӀиллакхехь хилар, и тешаме хилар, цуьнан долуш долу гӀиллакхаш а, цуьнца цхьаьна лелаш хила волчунна, иш гуш хилчхьана, хезаш хилчхьана асар еш ю. ТӀаккха и догӀуш, и гӀиллакхаш сехьа долуш ю стеге, цундела дикачунна хьо уллехь валахь, иза дика бохуш бу хьуна. Амма хийла хуьлу, маьждиге лелаш хуьлу иза, хьо дӀахьаьжча цхьа вочу нахаца цхьаьна волавелла лелаш хуьлу иза. Цара царна ведуш, вогӀуш хуьлу иза. Царах цхьа шеко йоцуш чӀогӀа ву асар хир йолуш ю. ХӀунда аьлча шайн къамелехь боьха хӀумаш юьйцу цара, оьзда боцуш хуьлуш, галдаьлла хӀумаш дуьйцу цара, нехан сакхталлаш юьйцу цара, гӀийбаташ до цара, массо а дон церан самукъабилли, охота, массо а ма дон дӀадолу церан, уьш дин дуьйцуш бац, цхьа а шеко йоцуш, цуьнан ийман гӀеллур ду, цуьнан цара асар йийр ю. Цундела, бусалба вежарий, шена диканиг бусалба ваша харжа. Ахь диканиг баккъала Делах кхоьруш, Дела реза ван гӀерташ, Къуръанций, суннатех тасавелла хила волуш волу хьайн ваша лаьттачи, уггар боккха дика боху хьуна хи хир бу, хӀун хир бу аьлчи, цо Ӏуьйра ламазана хьо гӀаттор ву-кх. Амма вукхо хьо гӀаттор вуй хьажахь, цхьана ламазана хьо гӀаттор меттахваккхур вуй, ламаз дай вайшимма аьлла, саготто хир ма вац иза. Цундела дикачу накъостех дуккха беркат ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла шен хьадисангахь: «Ал-маръу Ӏала дини халилихи», къонах шен уллехь волу шен накъосте волчу, цуьнан долчу дин тӀехь ву аьлла. «Фальянзур ахьадукум ман юхалишу», хьовсийша, и Ӏадвита, и хьаьнца лелаш ву. И хьаьнца ву хьовсийша аьлла кхунна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и къонах Делах кхоьруш верг валахь, и къонах цӀена валахь, и къонах боьха валахь, иза ша дерриге цуьнан гонах Ӏа болуш болу го буй, цо билгалдоккхуш ду иза. ДоьалгӀаниг: «Ал-истимаӀу ила д-дуӀати ва ахӀли т-такъва». Дала хӀара боху, Делан Элчано хӀара боху, бохуш, нахана хьехамаш беш хила болчу, тӀаккха даӀват деш хила болчаьрга а ладугӀуш хилар. Делах кхоьруш хила болуш болчу нехан къамеле ладугӀуш хилар. Делах кхоьруш волчо хӀун дуьйцур ду? Шен даг чохь дерг дуьйцур ду, цуьнан даг чохь хӀун ду? Делах кхерар ду-кх. И Делах кхерар цуьнан меттехь хьадер ду-кх. Вай хьалха а элира, оцу лайно деш хила долуш долу къамел, нагахь санна шен къамелехь оьзда и валахь, тешам болуш, оьзда волуш и валахь, хаам бо хьуна цуьнан дог цӀена хилар. ХӀунда аьлча матто ца дуьйцу хьуна даг чохь дерг бен. Оцу кеппара нагахь санна и маттаца оьзда вацахь, гӀиллакхехь вацахь, и боьха мотт и болуш валахь, и билгало ю хьуна цуьнан дог бехделла хилар. Дог бехделла хилар бохург ду, оцу модаш нехаш иха бохург ма дац, и макх тесна бохург дац иза. Ийман гӀелделла цуьнан бохург ду иза. Делаца долуш долу гергарло дӀаделла бохург ду иза. Цундела оцу матто а, оцу даг чохь дерг ду хьан дуьйцуш, сийлахьчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай массеран а. «وإذا استطاع أن يلزمه», иштта Делах кхоьруш хила болуш болчу нахе ладогӀар, хьехамаш беш хила болуш болчу нахе ладогӀар, хьайна ницкъ кхачахь, цаьрца доттагӀалла тесна, цаьрца цхьаьна хьо лелар. Иза хьан ийманехь са воккхуш белхаш ду уьш. ПхоьалгӀаниг. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сират, цуьнан дахар, цуьнан дахарехь цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан оьзда хилар, цуьнан нах цуьнан цхьаьна цатам бинчу хенахь и собаре хилар, и гӀиллакхехь хилар, и кӀеда-мерза хилар, и цуьнгахь тешам хилар, и хила везаш чохь майра хилар, массо а цуьнан хаза хила долуш гӀиллакхаш дуьйцу хьуна Делан Элчан сират ахь ешча. Еша аьтто бу аьлча, массеран Ӏаьрбийн мотт ма ца хаьа массарна а. Массарна а Ӏаьрбийн мотт деша ма ца ло иза аьлча, тахана Делан къинхетамца оьрсийн маттахь шорта охьадехкина Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш дукха дика жайнаш ду вайн, деша йиш йолуш ду уьш, амма доьшуш нах буй аьлча, чӀогӀа кӀезиг ду. Иштта асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, иштта цул тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу оцу асхьабашан дийцарш долуш, иштта вай ма-аллара, оцу маттахь, вай маттахь тӀехь дуккха а маьӀнаш даьхна а, тептарш ду тӀехь, тӀаккха бохбар. Доцца аьлча, Ӏилма Ӏамадар ду иза, ткъа Ӏилма Ӏамадар иза, ахь Ӏилма мел Ӏамадо, оцу Ӏилмано Делах кхерар хьо са воккхуш ву. ХӀунда аьлча, ахь Ӏилма Ӏамадарца Дела вевза хьуна. Цуьнан возалле тӀекхуьу хьо, цуьнан хаза хила долуш долу, цуьнан чӀогӀа хила долуш долу сифаташна тӀекхуьу хьо, и моццул ницкъ болуш ву, и моццул сийлахь ву, и моццул къинхетаме ву. Оцу хьан Ӏилманца, оцу балха и Дела вовзарехь хьо са волу, и са мел волу ву, и АллахӀ Дела хьо кхерарий, АллахӀ Дела везарехь сагӀа волу хьо. Эцу кепара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш довзарх терра, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха веза хьуна, тӀаккха цуьнан суннат дукха деза хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху цундела: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Баккъала а, хьакъ ма ду АллахӀ шех кхоьруш хила болуш болу шен лайшех. Уьш Ӏилманчаш бу боху сийлахь волчу АллахӀа. ХӀунда бу? И цара Ӏилма Ӏамийна, Ӏилма Ӏамадар бахьана долуш АллахӀ Дела вевзина царна. Эцу кеппара цара Ӏилма Ӏамадар бахьана долуш Делан Элча вевзина царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бу уьш Делах кхерарехь а, кхечарел сагӀа бевлла. ЯлхалгӀаниг, оцу лайно дагахь лаьттар ду-кх ша гӀорасиза хилар, шегахь ницкъ ца хилар. Масалан, вуно дукха пхенаш ду вай дегӀа тӀехь. Вуно дукха пхенаш ду. Эцу юккъе цхьа пха хаьттачул тӀаьхьа вай бох чекхбаьлла-кх, оццул ницкъ бу вай тӀехь. Я дегӀан меженаш, я цхьана дегӀан межено къапбаьлла, и саца-маца эццинехь дӀаделла вай. Цундела я кхин хӀума хьалаьцна, гӀов, хаза догӀуш хила долуш долу Делан неӀмат ду иза. И шен барамел совдаьлла, и тӀедеача хӀун дийр ду вай? Вайна хи сецалур ду я Ӏовра сецалур ю вайна? Цара мел йолу хӀума эца Ӏовраш хӀун до хаьаш ду-кх вайна дуьнен чохь. Я латта дегий-кх, АллахӀ Делан лаамца царна латта дегинчул тӀаьхьа цхьа технологи, цхьа ницкъ, цхьа аппарат, цхьа хӀума дуй, и латта ца дегийта. Цундела эца лайна хаа деза, ша гӀорасиза вуй, ша АллахӀ Дала Ӏалашвеш вуй, шегахь цхьа а хӀума доций, массо а ницкъ, массо а хьал АллахӀ Делехь дуй хаа деза цунна. Эцунна царна массо а хӀума АллахӀ Делан карахь дуй, эца АллахӀ Делан лаамца дуй, АллахӀ Далла лааш бен, хӀо лаьтта букъа тӀехь цхьа а догӀан тӀадам бузуш ца хиларе, я дитте цхьа а гӀа охьадузуш ца хиларе, оццул АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехӀоьттина хиларе, шегахь цхьа а ницкъ ца хиларе, эцунна ойла еш сих-сиха и хилчи, эцо а ийманехь сагӀа воккху стаг. ВорхӀалгӀаниг, эца АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу фардаш дуьззина, шен-шен хенна уьш кхочушдар. Къаьсттина Ӏуьйра ламаз шен хенна цо и кхочушдар, къаьсттина Ӏуьйра ламаз хьан хӀунда хьахий аьлчи, لأنها ثقيلة على المنافقين. Шех мунафикъал хьахийла волушна чӀогӀа деза долу дела и ламаз дан ца ло цунна иза. Ницкъ ца кхочу иза, хьал ца гӀаттало иза. Цундела, бусалба вежарий, вай кхера дезаш ду шуна вай Ӏуьйранна гӀитта ца лахь, вайгахь цхьа цамгар ю шуна вай дегнаш чохь. Ӏуьйранна гӀитта деза, жамаӀатехь ламазаш дан деза, маьждигаш хьаладуза деза вай. И стага Ӏуьйра ламазе шена дегӀо оццул шегара лоьхуш хила йолуш йолу и наб, и Ӏадда а йитина, и хьала а гӀеттина, шийла хи царна шен меженаш а йиллина, ламаз а эцна, и стаг маьждиге вахар билгало ю шуна, и стаг АллахӀ Дала цхьана дикачу балхана кечвеш хилар. Эца АллахӀ Дала цунна цхьа дика болх бина-кх. Эца АллахӀ Дала дукха везаш бен гӀоттур вац, АллахӀ Делан къинхетам бу цунна хьаьрчинарг. Цундела ша Ӏуьйра ламазана гӀоттуш хила волчун боккха а бу иза. Эца АллахӀ Деле чӀогӀа деха деза со, я АллахӀ Дела, хӀокху диканах со дӀа ма хадаве ахь. ХӀокху Ӏуьйра ламазех жамаӀатехь долуш, хӀокху жамаӀат ламазех со дӀа ма хадаве ахь. ХӀунда аьлча вуно доккха дика ду и Ӏуьйра ламаз. Мунафикъал бохуш хила долуш сифат дӀаделла ахь, кхин хӀумма ца хилча. Цул тӀаьхьа ерриге буьйса тахӀажжуд ламазаш дина, ерриге буьйса денйича. Ма кӀезиг хир бу вайн юкъахь и дерриге буьйса денйина. Дуккха къахьега дезаш бу, вуно доккха ийман дезаш бу иза, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйранна хиллалц тахӀажжуд ламазаш дар. И Ӏуьйра ламазе хьо жамаӀате веачи, и дерриге буьйса тахӀажжуд ламазаш дина санна АллахӀ Дала ял луш ю хьуна. ХӀунда луш ю? И Ӏуьйра ламаз дан хала долу дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна Ӏуьйра ламазаш дар. Иштта и фардаш кхочуш дарий, и суннат ламазаш, цаьрца дош ло и суннат ламазаш дар дарий, бархӀалгӀаниг Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Делан элчан суннатан тӀаьхьа вазар и. ХӀунда аьлча Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьа а ийман диллина вац шуна, «حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шен делла а, шен доьзалелла а, шен мел долуш долчу хӀуманелла а, шен даьхнелла а, массо а нахелла а ша везар нагахь санна цунна хьалха даьлла дацахь, и ийман диллина ма вац шуна боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Везар бохург хӀун ду? Хийла нана дукха езаш хила тарло, дӀавегаш шен зуда езаш хила тарло, и дац цига лууш дерг. Дала, Делан элчано бохуш хила долуш долниг хьалха даккхар. Хьайна лаьачул а, Хьайн хӀу латта букъ тӀехь массарна а лаьаш долуш долу ма яхьа, Делан Элчано боху нийса бӀостанехьа далахь, и Делан Элчано бохуш хила долуш долу хьалха даккхар. Цо аьлла хила долуш долу массо а мел хьуна деза хетар, коьрта хетар, и ду и Делан Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала и везар лойла вайна. ИссолгӀаниг сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу Ӏаламаша, малх а, тӀаккха стигланаша, тӀаккха стигланашкахь долуш долу и седарчий а, арсанна, хӀокхарел эзарза даккхий долуш долу иштта дӀалелаш долу, вай цӀа тӀе а кхуьур доцуш, муно доккха хӀума ду и стигланашкахь, иза Ӏаламашкахь. Оцу белхан ойла еш хилар, иза Дала кхоьллина хила йолуш йолу и стигаллий царна юьстичи, хӀара дуьне цхьа а хӀума яц хӀара, цхьа песок, песчинка ю хӀара, эттӀехь хьо ву-кх, тӀаккха массо а ницкъ бу вайгахь цхьа. Иштта иза АллахӀ Дала кхоьллина Делан халкъах ойла а еш, иза АллахӀ Делан ницкъ, иза АллахӀ Делан массо а хууш хилар, иза ойла яр, иза ийманах са а воккхуш хӀума ду. ИтталгӀаниг: أشغال وقت لفراغ بما ينفع من الأعمال الصالحة. Хьайн мукъа йолуш йолу хан дуьнен чохь ризкъ лаха дезаш хуьлу, доьзал кхаба безаш хуьлу. Вай кхана хутбангахь АллахӀ Дала пурба лахь дуьйцур ду вай, Делан дуьхьа хьайн доьзал хьанал царна ризкъ дакъа аравалар, иза Ӏибадат ду. Иза гӀазот дакъошех цхьа дакъа ду иза. Доьзал ийман чохь, уьш царна хьанал даьхни лаха хьо аравалар, иза вуно доккха Ӏибадат ду иза. Амма йисина хила йолуш йолу хан и бох ца бича ца волу хьо, хьайн мукъа йолуш йолу хан мелла АллахӀ Дела хьехаварехь, Деле гечдар дехарца, тоба дарца, иштта эцу белхашка хьовзош хиларе, цхьайтталгӀаниг хьайн метта баьллачу хенахь кешнашка хьо вахаре. ХӀунда аьлча эцу кешнашка хьо вахар ву, хьуна эхарт дагадоуьйтур ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллера: «إني نهيتكم عن زيارة القبور». Ша дуьххьара, юьххьехьа, ша шуна кешнашка эхар ца магийнера, «ألا فزوروها», хӀинца аша зиярат делаш, ша бакъо елла шуна, «فإنها تذكركم الآخرة», баккъала шу кешнашка дахар ву шуна эхарт хаза до шуна, эхарт дагадоуьйту шуна аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира. Уьш дуьххьара ширках, цхьацца хӀуманашна Ӏибадат дарх, и вот шайн ийман диллина, уьш цхьа, я ийман шу ма гӀийла йолу дела, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелла а эцу балхах уьш дӀахадош, дуьххьара ца магийна хилла царна кешнашка, иштта и тайпа меттигашка. Цул тӀаьхьа церан ийманаш нисделча, Дела мила ву хиъча, тӀаккха массо а ма иштта церан ойланаш дӀанисъелча, тӀаккха магийна цо царна. ШийтталгӀаниг, яххьарниг: «الرضا بقضاء الله», Делан кхоьлах хьо реза хиларе, эцу АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долуш долчунна хьо муьтӀахь хиларе. Бакъдолуш, эцу АллахӀ Дала хьуна нагахь санна хьан бала беллехь, эцунна тӀехь хастам беш хьо хиларе, хьо собаре хиларе, эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматашка «АлхьамдулиллахӀ» олуш, хьо шукур деш хиларе, иза Делан кхоьлах тешар ду иза, ткъа Делан кхоьлах хьо тешаш хилар, баккъала а АллахӀ Дела везаш хилар билгало ю иза. Цундела иштта ийман чӀагӀдеш хила долуш долу белхашех цхьадолу белхаш дийцира вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна уьш дагахь Ӏамо, уьш дагахь латто, цаьрца цхьаьна Ӏамал ян. Ассаламу Ӏалайкум.